La vaca flaca que alimentó a un niño huérfano. Mira, presta atención, amigo mío. Hoy te voy a narrar una historia que te va a dejar con el corazón apretado. En un pueblo chiquito, allá por el sur de Texas, vivía un niño huérfano. Apenas tenía 6 años cuando su mundo se derrumbó. Su madre se había marchado con otro hombre. La había abandonado cuando él todavía no tenía uso de razón. Era tan pequeño que ni siquiera lograba recordar su cara. Y su padre murió una mañana cuando iba rumbo al trabajo. Manejaba una camioneta vieja, de esas que rechinan como si pidieran paz, y en una curva cerrada se volcó. Ahí, en ese accidente, se le fue la vida. Antes de salir aquel día, su padre se agachó. Lo miró con ternura y le dijo: «Mijo, voy a laborar, cuídate mucho. No te alejes de la casa. Y dale agua a la vaca. Ya sabes cómo le hacemos, como te he enseñado estos días». Le dio una palmadita cariñosa en la cabeza y se marchó. Pero nunca volvió. Desde aquel día, el niño se quedó en soledad. Una soledad tan inmensa que parecía tragárselo entero. Los vecinos al principio le echaban la mano. «Si ocupas algo, vienes», le decían. Le regalaban comida y agua. Pero las semanas corrieron y la gente se fue olvidando. El niño, sin más compañía que una vaca en los huesos y su pequeña ternera, aprendió a sobrevivir. La vaca era lo último que le quedaba de su padre. Era mansa, sí, pero con un carácter difícil. Cuando el niño quiso ordeñarla por primera vez, ¡zas! Tremenda patada le acomodó, que casi lo manda a volar. «¡Ay, vaca condenada!», gritó él llorando, sobándose la pierna. La vaca lo miró como diciendo: «Pues aprende, chamaco». Al día siguiente probó de nuevo. Y otra vez, patada segura. «Ya basta, ¿por qué eres así?», sollozaba él. «Yo solo quiero comer». Pero entre el llanto, algo le hizo clic. Recordó a su papá. «Siempre amarra la pata, hijo, ¿o quieres que te patee?». Entonces corrió a buscar una soga vieja. La halló debajo de un banco, llena de polvo. «A ver si ahora sí», dijo temblando. Se acercó despacio, hablándole quedito. Amarró la pata de la vaca, no muy seguro de estarlo haciendo bien. Esta vez logró sacarle leche. No mucha, solo un chorrito, pero suficiente para que esa noche pudiera beber un poco de leche caliente. Con los días el niño fue agarrando práctica. Al principio le daba pavor. Corría para que la vaca no lo alcanzara. Pero luego ya no. Sabía atar bien la pata. Sabía acariciarle el pescuezo para que se calmara. Sabía decirle: «Tranquila, vaquita, tranquila». Detrás de su casita vieja había un pedazo de tierra. El pasto era escaso, apenas verde, pero era lo único que poseía. Cada día sacaba agua del pozo con una cubeta pequeña, para regarlo poquito a poquito. Solo lo que aguantaba cargar para no caerse. «Algún día, vaquita, algún día estaremos mejor», le decía él, mientras la vaca masticaba lento, como si comprendiera. Pero las noches eran pesadas. El niño cenaba solo. Maíz cocido con una pizca de sal, o trigo hervido. Todo lo que su padre había guardado durante años en esa casita humilde. A veces la leña no prendía, y la casa se llenaba de humo. «¡As!», gritaba él golpeando el fogón con una vara. Y sí, a veces prendía. Otros días tardaba, y él se reía un poco, como diciendo: «Bueno, por lo menos hoy no me pateó la vaca». Los vecinos de vez en cuando le regalaban un bolillo o un poco de azúcar. «Gracias, don Julián», decía él. «Cuida la vaquita, chamaco», respondía el viejo. «Esa flaca vale oro». Y así, entre golpes, lágrimas y lecciones, el niño fue creciendo. A la mala, sí, pero creciendo. Y dentro de él, todos los días, una voz le repetía: «Algún día esto va a cambiar. Algún día». Pasaron los años lentamente. Aquel niño que apenas sabía atar la pata de su res se fue estirando como una rama seca. Ya tenía unos 12, tal vez 13 años. Y aunque seguía igual de pobre, ya no era el mismo de antes. Ahora se movía con más seguridad, con los pasos de alguien que sabe que si no hace lo que toca, nadie lo hará por él. La vaca flaca seguía ahí, fiel, siempre masticando despacio, como si meditara en sus propias penas. Y la ternera ya no era tan pequeña. Había crecido, aunque igual de delgada.
Un día, mientras el muchacho sacaba la vaca al pasto, la vaca mugió fuerte. Tan fuerte que lo hizo saltar. ¡Ay, vaquita! ¡Casi me matas del susto!, dijo él tocándose el pecho. La vaca ya hacía tiempo que no daba leche. Un día pasaba un vecino, don Eloy, un hombre recio, pero de buen corazón, aunque nunca sonreía, y quiso ayudar al muchacho a cruzar a su vaca. «Oye, muchacho, ¿ya no da leche tu vaca?» «No, señor, ya no», respondió él bajando la vista. «Mira, tengo un toro fuerte allá en mi terreno. Si quieres, la cruzamos. No te cobro nada». El muchacho abrió los ojos como si le hubieran anunciado un milagro. ¿De verdad? Pues claro, muchacho. ¿Qué voy a perder yo? Nomás no dejes que el toro se te arrime, porque te persigue. El muchacho soltó una risa nerviosa. «No, señor, yo corro recio». «Más te vale», dijo don Eloy. Y por primera vez, después de mucho, sonrió. Así que llevaron a la vaca al terreno del vecino. El vecino la tuvo un par de días allá. Y tiempo después se supo que la vaca había quedado cargada. El muchacho regresó contento. Desde entonces empezó la rutina de siempre: regar el pastito pobre con su cubeta vieja, sacando agua del pozo como si estuviera sacándole la sangre a la tierra misma. A veces se cansaba. Tiraba la cubeta y decía: «Ya basta, no soy de fierro». Pero luego respiraba hondo. Recogía la cubeta y seguía. La vida siguió así, dura, pero constante. El niño trabajaba para los vecinos, cortaba leña, limpiaba corrales, cargaba bultos, lo que saliera. «Ten, muchacho», le decían, «aquí tienes un pan o unas monedas». «Gracias, señor», respondía él siempre con educación. Guardaba todas las monedas en una cajita de madera que había sido de su padre. No gastaba casi nada, solo compraba lo básico: harina, sal, azúcar, a veces un pedazo de pan dulce cuando tenía antojo. Pero el hambre pegaba duro en las noches. A veces cenaba solo una taza de agua tibia, otras solo maíz cocido. Y en esas noches, sentado en su catre viejo, se le escapaban las lágrimas. «Papá, si estuvieras aquí», susurraba apretando los dientes. Pero no lloraba como un niño chiquito. Lloraba como alguien que se aguanta para no quebrarse del todo. Pasaron los meses. La vaca comenzó a engordar un poquito, lo necesario para la cría. Y un amanecer, mientras el muchacho sacaba agua, escuchó un sonido diferente, un mugido agudo, nuevo. Corrió hacia el corral. «Vaquita, ¿qué pasó?» Y ahí estaba un ternerito recién nacido, tembloroso. «¡Ay, Dios mío!», gritó el muchacho. «¿Ya eres mamá otra vez?». Saltó de gusto, dio vueltas, casi se tropieza. Y así, con ese ternerito nuevo, algo cambió dentro del muchacho. Se dijo a sí mismo que era hora de trabajar más duro. La vida seguía siendo difícil, pero ese pequeño animal, frágil y tembloroso, le dio una ilusión nueva. El ternerito nuevo lo cambió todo. Fue como si una chispa de fe hubiera caído justo en el corazón del muchacho. Desde ese día, él despertó diferente, con más brío, con más ganas, con esa terquedad hermosa que solo tienen los que han sufrido demasiado. Cada mañana, antes de que el sol despuntara, ya estaba ordeñando, regando el pastito, revisando el pozo, limpiando la casita y platicando con sus animales como si fueran su gente. «Vaquita, hoy no me patees, ¿sí?», decía mientras se acomodaba. La vaca lo miraba de reojo. «No me veas así, por favor, tengo un día pesado», insistía él con media sonrisa. El muchacho empezó a vender leche y poco a poco aprendió a cuajar queso. Al principio no le salía. «¡Ay, no! ¿Qué es esto?», decía golpeando el queso contra la mesa. «Esto ni el perro se lo traga». Reía él desesperado, pero siguió probando. La segunda tanda salió mejor, y la tercera, aún más. Hasta que un día, una vecina lo probó y dijo: «Muchacho, esto está muy sabroso». El corazón del muchacho latió recio. «¿De verdad?». «Más te vale seguir haciéndolo así», respondió ella, «porque si cambias la receta, te jalo las orejas». Los dos rieron. Con 14 o 15 años, ya era conocido en todo el pueblo. «El chamaco de la vaca flaca», le decían. Ese apodo era su historia, su batalla. Empezó a guardar todas las monedas que podía. Trabajaba en los campos ajenos, limpiaba corrales, ayudaba en la pisca.
A veces regresaba tan molido que apenas podía dar un paso. «¡Ay, mis huesos!», se quejaba, dejándose caer en el catre. Pero la voz dentro de él le repetía: «Tanto sufrimiento no será en vano. Sigue». Y siguió. Un día, con buen dinero juntado, decidió vender el ternero más grande. El pasto no alcanzaba para 3. Le dolió. Era como despedir a un hermano, pero sabía que tenía que avanzar. «Vete pues», le dijo acariciándolo. «Ayúdame aunque sea desde lejos, ya». El ternero solo lo miró. Él no sabía a quién vender, ni qué hacer con la plata, hasta que un vecino le comentó dónde preguntar. Y así llegó al hombre que tenía aquel terreno cerca. El hombre dudó, pero al final aceptó cambiar el terreno por el ternero y un poco de efectivo. «Te estás llevando algo bueno, muchacho. Lo hago por echarte la mano, porque sé que has batallado mucho», dijo el hombre. «Lo voy a cuidar, señor», respondió él con el corazón a 1000 por hora. Ese pedazo de tierra tenía un pozo más hondo, con agua más cristalina. El muchacho casi lloró al verlo. «Papá, si vieras esto», susurró mirando al cielo. Ese pozo le hizo recordar los días en que sacaban agua juntos. A partir de ahí, pues todo empezó a prosperar. Las vacas seguían teniendo crías, la leche aumentaba, el queso se vendía mejor, y los precios del pueblo eran accesibles. Así que con paciencia pudo ir comprando un terrenito más, y luego otro, ahorro tras ahorro. Y él trabajaba sin descanso. «Muchacho, descansa», le decían algunos vecinos. «No puedo, señor. Si descanso, la vida me alcanza», respondía él riéndose. Con los años levantó una casa nueva. No un palacio, no. Una casita digna, fuerte, con techo que no goteaba y paredes que no se cuarteaban. Cuando la terminó, se quedó parado al frente, mirándola sin parpadear. «Maquita, tenemos casa nueva», gritó emocionado. La vaca mugió como si estuviera orgullosa. Y aún así, él no paró. Vendió más vacas, compró más hectáreas, creció su ganado, hizo un corral grande, sembró pasto nuevo, consiguió paja y alimento extra trabajando para otros, construyó un estanque pequeño para sus animales. Sus manos estaban llenas de callos, sí, pero también de futuro. A veces se sentaba y lloraba. «Ay, papá, si tan solo estuvieras vivo», decía bajito. El muchacho miraba alrededor, sus reses, sus tierras, su casa, su pozo. Suspiraba hondo. ¿Feliz? No sé, pero estoy en paz, y eso vale mucho. Desde entonces dio empleo a varias personas del pueblo. Les pagaba lo justo, les hablaba con respeto. Nadie hubiese imaginado que aquel niño huérfano, flaco y asustado, que lloraba frente a una vaca pateadora, terminaría siendo dueño de su propio rancho. Y aunque la vida lo golpeó fuerte desde el inicio, él encontró la manera de levantarse una y otra vez. Porque así son los que no se rinden. Esta historia nos recuerda que uno no nace fuerte. Se hace paso a paso, golpe a golpe, igual que aquel muchacho. Y mira, te lo digo con aprecio, no te rindas tú tampoco, porque nadie más va a pelear tu guerra. Haz tu parte aunque el camino queme. Como dice la Escritura, los que sembraron con lágrimas, con regocijo segarán. Salmo 126:5.